Patso ya Allah kwa ife tangu ganizani mwalanda karata yochokera kwa mfumu ya ikulu mtsogoreri kapena muntu wina wake wa pamamba ngakhale itakhala mchilankhulo choti simumva mungayetsetse kupeza woti akutanthauzireni kamba kakuti mukufunitsitsa kumva zimene karatayo ikukamba. Quran ndi karata yopita kwa anthu onse ndipo si karata yochokera kwa munthu ayi koma ndi uthenga wochokera kwa mwini wake mulengi. Ukakhazikitsa ubale wako ndi Quran pa moyo wako udzasintha. Chofunikira kuchita ndi kuzipatsa weka nthawi pa tsiku kukhala pansi na kuwerenga Quran molingalira ngakhale itakhala aya imodzi yokha. Tiyeni tiyesese titsome Quran nthawi yonse insha Allah.